Este es el Raptor 15, un sistema tipo columna de la empresa americana PSG Audio, y en esta ocasión junto al equipo de Altamira Light & Sound nos van a acompañar a realizar la instalación de este sistema para nuestros amigos del Hotel Quito. El sistema Raptor 15 cumple con tres principales ventajas para este tipo de aplicaciones sonoras: fidelidad, excelente nivel de presión sonora y por su diseño se adapta fácilmente a este tipo de espacios. Aquí te dejamos el resultado de lo que fue esta instalación. Somos Altamira Light & Sound. Prueba de sonido 1, 2, 3. Luego vino mi paso por 9 emisora central. Me fui yo en esa Copa Libertadores por Radio Tarqui. El doctor Jaime Naranjo Rodríguez, el pionero de las estadísticas deportivas en el Ecuador.